Pathen in eipeh na chasun a, ama thangvah a vahchoi ding hi kakigotna ahi jeh a kahung din ahi, Pakai min in ngaithem peh uvin. Pathen thangvahna dingin Pakai tunin kahung e ti chu kahin sah e. Pathen vahchoina dingin nitin na ong jah jing ding kanom ti lai san. Ka phat le ni nangma ginna, Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Pathen vahchoi la ina sah khom diuvin. Leiset gou hi mang ding ahi, mangthah theilou tonsot gou ding Pakai koma khol u hite, ti la chu ana sa khom u hite. La tu boi, Thangboi. Kipa ume, Pathen vahchoi la ngaitah tah isahpi ho jouse chunga kipa thu seiyuvin, amaho jal in Pathen thangvah uve. Tun taona item eilahpeh diu, Pastor Letmang phat nape taute. Hallelujah. Pathen chu loupina chang hen lang. Amasapen in tuni taona lamkai dinga eina gong Pa Pathen ahi jeh in Pathen chunga kipa thu kaphon masat hen lang. Anina a program sem Pa Thangsei Pathen in ahetsah a, tuna hi taona lamkai dinga ihin seipeh dinga ama agot ahin, ama chunga jong kipa thu kaphon hintin. Le tuni taona lamkai nampi a dinga taona meitih khomna program hi pung 11 a patna pung 1 sung hi ahi jeh in alhangpi in tunin 11 pung 1 ahung val teng le min amu nom poi, taona lamkai ho hi. Vaima a ingah thei u le ngah hitung hijongle tunin Pathen khut a pelha hitungun. Tunia hin kei taona lamkai kahina ding ahin thumvei itao diu ahin kangaito hi. Tengle thumvei la sah diu ahin. Taona iman ding seu le la khat khat sa khom hitung mipi in. La lamkai te hon la holsa a eina koipeh dinga kalhen chu ahile. Khatna a isah diu chu ahile. Kalungsung setbuh nensa ti la hi khatna hintin, anina a houbung la a mun a-ong nalai e kou khom un hintin, athumna a Pathen in vanmite toh la sah, isah khom diuva eina lhenpeh u, ila sah jiu chu, hiche la toh chun holsan eina koipeh leu chun ti hi inop u hintin. Ahile, taona lama lut masa, lut jeng hitungun, amasapen a taona akhatna a itaona diu Pathen koma itaona diu chu ahi ahile, amasapen ahin, kisuhtheng ding ti hi amasapen a Pathen koma kipeh theng ding, kisuhtheng ding ti hi amasapen a ithum masang uva hiche Pathen koma hiche phat hi ilah diu hintin. Bible chang mun khat sim kating, First Peter bung 1 chang 15, 16 na a. Nakoupau athen bangin nangho jong nun le khan jouse atheng un, ajeh chu keima kathen jeh hin nangho jong theng un tin akisun e. Pathen thu, Pathen in phatthei eiboh piu hen lang. Sopite, Pathen hi atheng ahin, hia chu achate jong chu atheng dinga eidei u ahi e. Bu 66 Bible Pathen lekhabu theng sung hin ivet na hile, Old Testament sunga hin theng un, theng un ti kisei hi 760 aumin, New Testament a hin 300 aumin. Hiche chu agoma hi ipi ham tile, 1060 vel hi Bible a hi kisutheng un, theng un, nathen ding u ahi ti chu Bible a hi um ahi. Hia chu i Pathen un ipi asei em tile, ama pa, ama nu chu kisutheng ding ahi, atin e. Hia chu nathen ding u ahi ti thupeh chu Pathen a pat in imu uvin ahi ti ihe uvin ahi. Ipi jeh a then diu ham iti ahile, achate chu Jesu Christa in athisan a eichohdoh u ahitah jeh a chu, tuna hi nang hi nanga nahi tapon, kei jong hi keiya kahi tapon, kei hi Pathen a kahitan, nang jong Pathen a nahitah jeh a chu, Pathen chun achapa, achanu chu theng dinga adei ahi. Na, theng dinga adei ahi ti chu ihe uvin ahi. Hia chu tunia hin isei nop chu ahile, kisuhtheng iti tengle ka inkote, nang chu kei hi Pathen a dinga kasam a pat a kakeng toh chan gei hi Pathen a dinga athenga kakoi doh ding tina ahi. Hia chu tunin hoitah in ngaito lehen isei nom chu ahile, thenna hinkho hi Christian hinkho a dinga hi poimo ahi. Hia chu Pathen in ipi asei em tile Gospel John bung 15na chang 10 a chun, keiman kapa thupeh ho kanit soh keiya angailutna a kaum bang hin, nanghon kathupeh nit leu chun kangailutna a naum diu ahi, atin ahi. Pathen thupeh chu tunia hin ache atam in hijongle tua itaona diuva hin Pathen thupeh lah a chun theng nathen diu ahi ti chu Pathen thupeh, tumasang lampeh a jong Pathen Lhagao thuphon in jong nakisuhtheng diu ahi ti chu eina seipeh u ahi na. Hia chu tunia hin ithen diu chu poimo ahi. Ipi ham iti ahile, First Corinth bung 9na chang 24 a pat sim le chun, solchah Paul in, lhaitet golseh a mi jouse lhai ahin, hijongle mi khat bouvin hatman asan ahi. Nasan theina ding u lhai un, amaho chun kemmangthei lallukhuh lo ahiuvin, eiho vang kemmangtheilou lallukhuh lo ahiuve ati chu. Le, tunia hi lhaitet golseh kiti hin, thenna hinkho jong hi Christian hinkho a dinga hi lhaitet golseh chu ahi e. Tunin, songtum khat kg 40 na tuntun na pon lang, lhai kitetna lhai temo, tunin gol na jou de, gol na jou lou de, anukhah peh na na pan de. Hia chu lhaitet golseh a lhai ding chun, ipi ham tile, alhai ding tah jeh a chu atahsa chunga hi ajang thei thei a hi kivon a, tengle lhai ding ahi. Alhai tengle chun ama chu ahat langa pang ding ahi. Hibanga chu tunia hin, ivetna ahile, Bible hoitah a ivetna ahile, Christian te chu Pathen dei chu bang ahim iti ahile, akisuhtheng ding chu ahi na. Hijeh chun ikisuhthengna diuva hin, kasei nom chu ahi ahile, jousei nahim, Pakai, jou kana sei e, na pailhah de. Tunin jousei talou dingin nakoma kakisutheng e. Na, nina, nehguh chahguh bol nahim. Ahi ahile, abanin chep le mum, nun le khan hoilou. Tengle, Proverb in asei banga, mi kinahsah a pang nahi a, mi seise mi nahi a, hiho chu ahi nakisuhthengna ding chu. Hiho chu ahi kakisuhthengna ding chu na. Hijeh chun tuni hin, hiche ding hin ikisuhtheng u angai e. Hiche chu ahi Pathen thupeh. Hiche chu ahijeh chun Christian ihi vangin mi imuda, mi iseise, akitoh khat jong ikinahsah, ikam a patna, ilung ngaito a patna, ihinkho matna patna, hiho mi kitohmona ding semgun sehna pang ihim, ahilouva ahile mi seise jing nahim, ahilouva ahile tunin naneh chu Pathen dei hinam, ahilouva ahile nang vangam mi nahitan ahi, vangam chate nahitan, vangam mite chu leiset kholjinna muna hi phat chomkhat amanna sunga hi tunin vanmi umchan atho ding ahi. Vanmite vangam a chun aboh umpon ahi. Vangam a chun atheng hiding tan ahi. Hia chu tuna hi ikisuhtheng diu chu ahi, amasapen a. Ikisuhtheng louva ahile, Tuna hi Pathen in i la sah u jong Pathen alunglhaina chamkim ponte, ven Pathen koma i thum ding ho jong Pathen in i kisuhtheng nom lou uva ahile, tunin aman eisanpeh nom lou diu ahi. Hijeh chun tuni hin amasapen in Pathen masanga suhkhel, bolkhel, tohkhel i nei maithei u ahi e. Ahilouva ahile Pathen in bol ding ati i bol louna, sei in ati i sei louna, che in ati a i che louna, che hih in ati na i che khahna tampi um ding ahi e. Hijeh chun Pathen koma tuni hin amasapen in tuni hin Pakai masanga ven Pakai ti hitin ama koma ahoilou jouse bol kit talou ding Pakai anga hin kisutheng hitiu ti hi seidoh nom hintin, tun la lamkai ho hung intin, i bonchauva ding hitingun la sau tin jou tengle taona, taogolna aban kahin vel seilou tan la sah chai chai le Pathen anga kipehlhahna kisuhthengna i nei diu. Amen hin ti ding chu Pastor Ngamlun ama kan lhen. Hello, ka lungsung set po nen sa chu. Na houin hin sem thei in. Asunga hin o ka Pakai. Tu leiset them eingailu ka Pa, namin loupi kathangvah uve. Tuni nikho chan geija phat lemchang tah neipeh uva, nangma thupeh dungjuiya tunia jong nam pumpi dinga chilai mun ahin mun chom chom hung kalsong khoma program ho chejom jinga neikoi nau toh lhonin, ka program ho mihem keima ho atol ding hilouvin, nangman neivangboh vaichan neipuihoi nau toh lhonin kangaichat don cheh uva, nakoma hung taokhom kahiuvin, kathum khel ho neingaidam un, kathum lhinglel ho nalhagao neisuhbulhit peh un. Keiho jouse le kanam pumpi diuvin vang neibohpeh jou tauvin tin Pakai Jesu min kahung tao jouvin ahi. Kei neimu nauva, anem kahim, asang kahim, upa me kahina neihe uvin. Pathen in phattheina boh hen lang. Le, naveilam, najetlam uva tou ho chu, nang nahung jeh na nom chom e, tin chibai gabol hite o le. Ale, tuin taona ding anina a lut kit hitungun. Anina dinga hin, lhagao mangthai ho dinga taona anina a hi nei diu ahi e. Lhagao mangthai te dinga taona inei ding jeh un neokhat kahin hilchen ding kadei jin. Le la jong holsan um tan tin. Matthew bung 18na chang 14 ivet na ahile, Pakai Jesu leiya alen laiyin, aneocha ho lah a khat tou amangthai ding jong hi vana kapa deilam ahipoi, atin ahi. Tunin, vana kapa deilam ahipoi ti hi tunin Pakai Jesun aseiyin ahi. Ina jauvin, van le leiset sangin lhagao mangthai ka it joi, atin i Pathen un. Na, tunin. Lhagao mangthai ka it joi, vannoi leiset aman sangin lhagao mangthai ka it joi, atin ahi, i Pathen un. Tunin, sopite, hoitah in ngaito hitin. Proverb bung 24na chang 11 ve le hen, thina lama kijot ho khu huhdoh loiyin, ti imu ding ahi Bible a. Vannoi leiset hi ve hite, tunin. Sopite, vannoi leiset jong ti da hitin, na insung ga ven lang. Ka insung veng kate, tunin. Veng. Na rapture hung lhung tale, na jipa, na jinu, na chate hi tunin rapture nikho le van gam a che tou na dem? Hiche hi ga ngaito le hen i nom in. Tuni hin, lhagao mangthai. Ibola Pathen in ei it ham? Tunin, achate hi vannoi a mi jouse hi vangam asemna hin um cheh le ti hi ama dei ahi Pathen. Vangam chu anop dan dan chu tunin Bible i ven na. Alamlen jong sana song mantama kisem. Akhopi jong sana khopi ahin. Gilkel dangchah kisei louna mun. Kana um talou ding, thina um talou ding, natna um talou ding. Hiche lai Pathen in asemna mun a chu tuni hin vannoiya mi jouse hi hilai mun chu um cheh le ti hi Pathen dei chu ahi e. Hilai mun a chun lut cheh le ti hi Pathen dei ahin. Hichun Rom Bible i vetna ahile ka ngaito jin tulai hin. Thusei phong aumlouva le iti ajah ding ham? Akisei phong lou le iti atahsan ding ham ti banga hi tuni hin i vetna ahile na insung hi aboi atam tan. Nu le pa insung a hin nu le pa akipah alhom tan. Nu le pa agu akap atam tan insung tampi hin. I vetna ahile sopite insunga hi Pathen thu, lhagao thu, huhhingna thu hi tuni hin seipeh phat na kisei lou jeh a hi insung hi hung boi gam ahi tadoh ti ho jong hi ka ngaitona hin ahung um jin. Ipi chu hile tunin sopite thina lama kijot hi mi hi ache jung jung jing tan ahi. Hiche hi Pathen in, Pathen thuphon in tunia aha seipen chu hiche ahi. Lhagao mangthai hi tuni hin huhdoh loi uvin ti pa hi ahi. Hijeh chun kan kote lhagao mangthai te huhdoh ho hin Pathen in ahuhdoh ho dingin kipana lallukhuh akoi e. First Thessalonica bung 2 chang 19, 20 a chun sim leng. Lhagao mangthai te a dinga ahi e. Tunin khut gu kivana che ding ham na. Hijeh chun tunin khatvei chu thi natin, khatvei chu thing kating, ahilou ahile khatvei chu rapture hung lhung ding ahi e. Hiche ni le tunin tahsan chate chu lahtou va i um diu ahi e. Hiche lahtou nikho le hin sopite vana kipaman hopna hung um ding ahi e. Hiche kipana hop nikho le hin tunin damlai nikho a lhagao mang huhdoh ho chun kipana lallukhuh asan ding ahin. Daniel bung 12 na chang 3 ve le hin tunin asite banga vah ding ahi ti. Houbung lah a ka lallukhuh a chun asi chung nantem, chung nantem ati ne tunin. Ka ngaito jin hi ken jong Pathen in chapa thum chanu ni eipe ne. Tunin vannoi leiset sangin tunin Pathen in gouchan dinga eipe ka chate. Tunin, huhhingna hong sunga, tunia hin, puilut ding Christa kengbula ka puilut ding hi, tunia hin, number one a ka koi in ahi. Na, tunin. Ka koi jeh a chu nangho koma ka sei ahi, koi lou hileng ka sei lou ding ahi, tunin. Ven tunin. Tuibong a Gangte Baptist Association Local Church a ka kikhom in ahi. Area pastor ka hi e. Houbung lamkai te ho koma ahipoi. Huhhingna thu a crusade program sem hute katin amaho jong pha asa uvin. Na. Hiche chun speaker ding, councillor ding, hiche chun, o, pha natiu gong un kati le. Tunin, councillor dingin kei hin gong un. Tuibong a ten, Boite, lekha nathip ding jong, lei a dinga, chomcha a dinga poimo ahi. Amavang, hiho sanga poimo joh chu, napenthah diu hi poimo pen ahi kati nahi. Hia chu, Crusade na hi napan soh kei ding ahi kati nahi. Tunin. Crusade na hin apang soh kei uvin, counseling class a apang soh kei uvin. Tunin. Kachate. Abon uva kei counselor na a ahung pan u chu. Midang koma apan sang kati chu. Kakipah chu. Kamitlhi pon e. Tunin. Ipi ham ti ahile, kan kute, tunin, van nalhun tengle, gouchan dinga, pasal hijat, numei hijat, kapeh hilou mo, kapeh lou hi ang. Ahile, ibola, nahin kilhonpi lou. Christa ma-anga themmo chan diu ahi. Sopite, nang sehseh nache ding nakiti, nakigon ham. Tunin, hoitah in ngaito hite. Tunin. Pakai anga themmo ichan louna dingin. Na. Ijeh inem itile Second Corinth bung 5 chang 10 ve le hen. Mitin hin tahsa a thil bol le apha le ase le Christa thupi tanna anga chu ibonchauva ikilah diu ahi ti chu. Idin diu ahi ti chu. Tunin. Christa thupi tanna anga rapture a che ho vana Christa anga hi. Tunin. Ven. Nu le pa ten. Pathen in cha thum napeh tai te kha na in. Cha thum napeh chu nangma mopohna ahi. Na, lhagao lama nasemphat u nangma mopohna ahin, ahilouva ahile tahsa lama nakhantousahna dinga jong chu nangni nupa mopohna ahi. Keia jong chu keini nupa mopohna ahi. Tunin. Le cha thum napeh ahile, aboncha chu Christa kembula napuilutna napenthahsah ahile, Daniel bung 12 na chang 3 asei banga chu, tuna hi, kipana lallukhuh chu Christa koma hin sangin atin, na lallukhuh a chu asi, sepaite alallukhuh alengkou a, na, asi kibeh khu chu. Lhagao khat naman ahile, na lallukhuh, na lengkou a chu, ve na lallukhuh a chu asi khat chung ding. Lhagao ni naman ahile, lallukhuh ni asi chung ding ahi. Tunin navah pempum ding hi chu, van gam ilhun tengle. Hichun kan kote damlai ni chomcha. Tunin nahinkho, kahinkho hi tuimei tobang hi chu. Achuti ahile tujan jinga jong itobang hinkho namat ding ham ti nahepoi. Achuti ahile damlai ni chomcha hi Pathen in ipi dinga nakoi ham. Tunin, lhagao mangthaite, na Christa koma puilut dinga Pathen in nanganse, einganse ahi. Hichun tunin hoitah in ngaito lehen inom in ahi, na, hichun kan kote hon, ven, tun jong Pathen lungsetna in GMFDI a laimun a Saturday seh le counseling class aum in ahi. Na, counseling class aum in ahi. Hichun tunin sopite, tunin nachate, tunin khatvei pastor nu khat in, he o, nachate, nanaote hi maicham hung sempeh temo eitin ahi. Ahile, hung inlang hung kihoulimpin eitin. Ama chun pastor nu chun, achate ho chu, huhhingna thu a, ven, hing dinga, pengthah sohkei dinga ana koi hi chu. Hung tilkhou in maicham hung sem un ven, apa um lai chun aphatna in apa, pastor pa chu ana bei hita chu. Le, kache e. Kache in huhhingna thu a counseling kahin bol tan ahile, tuni hin. Na, mi khat chu, anun pengthah dinga ana ngaito chu, ana pengthah lou chu. Tun thi tale chun, rapture hung lhung tale, vangam kai dinga nakiginchat nam kati le, boi ta chu. Tunin ka inkote ven Saturday se le counseling class laiya um in ahi. Hichun nachapa, nachanu, ahilouleh nang, nalungthim khat na, nalunggel khat na hi ipam khat sah hi nalungboina nanei ahile, tunin counseling class a gapangin. Pangin, tuni hin. Pu hitiu, vannoi hiche jong hi hung bei thei hi chu, na. Hichun phat kihon pet ahi, Pathen in tunia hi, hilai mun hi eiho a dinga nampi keu ahipoi, tunin lhagao mangthai te, ahilou damlou te a mun a dinga Pathen in Bethesda tuikulh chu tulai tah hilai mun hi ahi, damna mun chu ahi. Na, hichun ho hi ngaito le inom un ahi. Hichun tua hin, ven, nangin Christa kembul a napuilut thei talou jongle, nabol thei sun aume, nacha, naji chu tunia hin, boi, tuni hin. Tunia hin Pathen thu kihoulimna a gache hita o, ti ni nang. Achanga hung ding nom ponte, mithi chu iti hung ding, na. Mithi chu iti chat thei de, tuna mithi chu nahin pui ngai, nahin poh ngai, langa nahin pui ngai de. Ahinna dinga, suhhingna dinga chu. Na, hichun tuni hin, hiche hi, Pakai in, thuphon in jong, ipi asei a, lhagao mangthai te natam behseh u, huhdoh loi, kakoma hin puilut loi, ati hi, hiche ahi. Hiche asei teng le Pathen amitlhi pon chu la. Tunin, ibola pon ham tile, vannoi leiset a thilsem ho, thing ho jong ija gel lou hi chu. Na. Amavang, akhut tah a sem, alhagao ahalut, tuna hi Pathen in lhagao eisem peh u, Pathen chun eiho hi eingai khat chai amanthai ding eidei lou ahi e. Hijeh chun tuni hin, lhagao mangthai te dingin tao u tin, lhagao mangthai te a dingin bolthei suna Christa kengbula puilut dinga hi, tuna hi panla thah ding Pathen anga taona inei diu ahin, tun, la lamkai hon hung kit u tingun, la sakhom kit u tin jou tengle, kei hung ding louva, hung kit talou dinga itao khom diu, tao chaina chu Reverend Lamcha in amen ahin ti ding, tun la lamkai ho hung kit u lang. Ibonchan ding kit hitia le. Hello. Mun a-ong nalai e, kou khom. Lengpa golpa an kong um ding. Kou khom uvin lang a in mi dim hen. Apa jong chu, apu ha pa ham he pa jong chu lang hung a no phat aman pai pai dia chomkhat. Ipi jeh a ka bol na ti? Ka ti jeh a. Sot tam. Hoiya ka mu hen na ti? Koma. Ipi bol a hung koma? Gotui la hung pen a. Gotui la hung pan a? Gotui chu na it u ham, ipi jeh a na bol u ham a? Ka it lou. Na it lou, ipi jeh a na bol? Lim ka deichat jeh a. Na deichat. Nang gotui la na hoilai la chu na che? Ipi a na che, hoiya na um? Thingphung a. Thingphung a na che. Na kitho ham, na chang nei ham? Ka chang. Ma na tha gut cho na? I na lo gut? Ka eng bol. Na eng bol. Jan lha nang suboi am? I na lo? Ka imu sa thei lou. Na imu lou a na koi na. As, a ha di dan chu mi imu thei lou a mi na koi ji. Ha? Imu thei lou a mi na koi ji chu. Hita chu na eng bol ong. Na tha gun hi lou ong. Hita chu na bol bol a hung thi di chu la. Ha? Amut lou na sot hi ta lou ong. Khovah va ni lhum lhum a imu lou a na koi hi lou ong. Ha? Na bol kit di ham? Nom am kan mat u hi? Ipi ka he na ti nang chu? Thilha ong kau si ong. Thilha. Thilha. Ipi ding na ti ong ma he, ipi ding a na deichat ham o? Ipi ding na ti ham o? Ka eng bol nom jeh a. Na eng bol nom, kichepna na nei nom na. Oh, ya, sa nang kan mat u, sa nang kan mat uva, Jesu mina, Lhagao mei a kan hal u. Chu, eng bol nom am, chu, na tho jou am, ha? Na pum tho jou lou chu na. Nan bol kit di ha. Midang na suboi mo? Mi ho la hung ho, gotui ho la hung ho, gamleng ho na suboi jeng. Nan bol kit di ham? Jan le nan suboi kit di? Ina lo ni kichen thei di. Ha? Kichen pi di kati lou. Ka eng bol got. Kichepna nei mong mong. Eng bol mong mong. Nang a thei di na? Nang a thei ding. Amut louna dinga chu iti na bol jia mo? I na lo jia? I na lo ji? Ipi na lo le imu thei lou? Amit asem a jia ka imut sah thei ji lou. Ha? Thil dang dang a gel sah ji. Kichat ji. Na su kichat ji. Tampi tah nang kon thei bang ta. Abul dingin tampi tah na kon thei. Ka chang a ko. Ha? Ava a ko. Ava a ko nga. Bol jong ka peh sah thei lou, lung jong ka na sah sah jing ji. Bol jong na peh sah thei lou. Na sim sah thei lou. Lekha jong na sim sah thei lou. Bol jong na peh sah ta lou. Na suboi kei ta chu na. A thanopna jouse chu nang na suboi ta chu la. Na sugim mong mong ta ho na. Kei bou, kei bou. Kei bou. Adang chiang lou. Na chang a chiang dan nei chu na. Ala thil adang na kithopi thei man ko tang. Um lou. Lhagao mei pha lou tia. Lhagao mei pha lou tia. Vetang, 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 lhagao mei na kap ta chu na chunga chu. Veloi ta, veloi ta. Hallelujah. Hallelujah. Jesu min in hallelujah. As. Ei, atho jou talou sin la. Thi gu ta. Na tho jou vang. Ka dalha diu ta. Nan bol kit ding ham? Nan bol kit le, i ka lo diu. I tha diu. Ngaidam na chan lou ding ta chu. Lhagao mei na kihal li pai ding ta chu. Na het na. Itin na pot ding. Ahoi a na pot ding. Ai pia na pot ding. Kilan ta. Keng to langa. Keng to langa. Hoi lang keng ong. Hoi lang keng. Hoi langa. Ha? Ka het lou hi, hoi langa. Asit lang, avei lang. Ha? Ai pia? Akama. Chita, chita langa hon kithol ta, kithol ta langa hon. Kang ta, kang ta, kithol suh ta langa hon, kithol suh ta. Chilha nei a na, langa hon kithol lha na, langa hon. Na dalha ding. Cheloi ta, cheloi ta. Lungset sah a, mi gotwi hol a hung a nangin tahi mi nan suhgim. Ka lung u hang mong mong ta sa. Chulai chun na pot thei ding tam. Lai chun kithal se nang pot ta kama. Kithal seu, kithal seu lai chun dalha u. Kicha val, kicha val. Chat ngam talou. Hin sukha kit ta. Nom na sah lou ding. Amin ipi ta. na, akila le kikhe. Chuka chun, pu he lunglut ta. Akum kisah le ve. Hoi dai chu ka het. Pa thu a sei sei lam sa o. Asan dan chu ai pu bil a pha deh chan e. Oi, ano kei jong ka ngong a pha deh chan e. Akijama chu neo cha khat kitong din dola din. Na kiang din bol ta ba. Na vang pha ta. Na kipam. Ding jang ke ta. Bol pe jong thiam dan cha na. Na kipa tu se ta ni ti ho. Ka kipah e, Pathen ka thangvah e. Na kipah a? Na kipah a? Kan taopi uva na dam ta chu la. School na kai lou na sot ta. Ni jat ta. Hapta khat. Ka kipah e. Pathen ka thangvah e. Amen. Hepa chung o, ding nalai o. Kam khat kam ni kan sei, chit nom hon amin. Jan nia, nungah chapang nu counseling nia imat nu chu. A video hi, abang bang khan ladoh uvin, an suto uvin, chuchu a leak ahi an tiuvin. A leak means eiho hin, practice kibol jia, training kipe jia jole kiphonsah dan a khu an viral sah u. Message jong sao tah jiuvin. Hiche nu kimat pen a chu counseling mun a hi mi 200 val um ahi. Jani counseling mi tam dan a chu 200 val ahi mihing hi. Hiche chu a kausipa hi jukham ahin. Hia chu a eltol jeh chu keihon jong ka engbol uva le. I ga nui jong le nom e ta, i nui phat jong um. Chule ama chu sot tah eltol jong hilou chu, jukham hin eltol. Acha bang kah chu ladoh uva an viral sah uva. Hiche chu alungkham jousen, a video chu full a i vet diu ahi. Ahung leak khai ati ho tabang. Ipi chu leak mong mong dam, ipi kibol a ki leak sah dam, hibang i boi a. Atah hung kipudoh chu koi khu, koi cha, koi nao hi hung kihe lou. Kitaopi a kho lou a lhu phat na hung kidomdoh ahin. Acha leak iti kiti thei dam, a leak lou dan a chu agutui hol nan bol u ahin na. Hiche hi ahithei chan a dem hon jong themkhat na vet lhung uva. Hiche vang hi atahtah ahi ti khat vang chu nan viral sah u pha chu. Ahoi la hoi lou lai ngan na lah khom uva. Hilai mun a na kitong khu jou e ti na got teitei pau chu. Nangho thim na kisah vang uva chu Pathen dou na hiu ahi. Hiche i bol sot lou diuvin i kitem uvin. Imacha cha leak them lou. I jong kithaman lou, imacha cha drama thona di phat jong um lou ahi. Hia chu taona jong i man uva, adamlou jousen damna nei dingin tao u tin. Tah jong mat ti dimset nalai ahin. Koima cha chan gam a acting bol a hung lou ti chu kan hilchen hin tin. Chule anina i pau hi koi khu koi ham ka hepon, jan nina hung in. Kei hi haosa ho kou nia chu gift chang kahin. Ka lolhing e, atin. Ipi ti lolhin ham e pu toh ka houpi got hon le phat ka nei hon tapon na. Keinin jong dinpi hon in kati aman chomcha khat. Achom lam tan a lolhinna thu chun sei hen. Amasatah in phat pha eipeuva, damna eipeuva, hingjing Pathen thangvah in um hen. Ani channa in ahung kikhom mipi ho jouse ka ngailutna ka jana salam kahin pe e, nabon un. Kei kahi le kamin hi mi hi thum seh bou hin kei min vang asao asa DJ nei. Chungkhotinlal kahi. Chule kakho ahile Sijang, Sijang hi tile, hilang jong Sijang aumin kei hi Dampi lang Sijang kahi. Chuteng le, tuna keiman them, kasei nom chu ahile, kakho Sijang ahin, eiho gal hung kipat na chun, nikhat nini jou chun keiho kho, kakho chu, amol a pat ahin, gujut tah bangin meithal an kap, chuti chun mipite kaling, kakicha tauvin, keiho jong kakho chomkhat kahin dalha uvin, keiho jong New Boljang haosapu kom kahin bel aman, ama community hall a eiumsah uvin. Hiche chun hilai mun a hin haosa hung kikou uvin. Hiche hung kikou a chun kei jong kahung pangin, hiche a chun, Pathen lhagao, thuphon pha in seipeh nauva chun, kei a kona keiman nangho Pathen in napeh u hansanna kapeh ding ti ahi. Amaho, ama chun haosa jouse chu, hiti chun aban ban in kakhut an tongkha uvin, an tongkhan. Kei jong kakhut an tongkhan, ahinla, katahsa imacha emission vang, imacha vang kahepoi. Ahivangin chujou chun hapta khat lhinglou lai chun, kakhosung u chu, kan dalhah vang u chu kajon kit u ahile. Hiche a pat a chun lungmonna khat, lungmonna kanei in, chuteng le, thi ding jong kaging tapoi, kathi jong kagam a kathi ding ti. Chan gei chun kei jong, hiche chun kom tuni chan gei a Pathen lungset kakho kadalhah lou ahi ti kan sei hin tin. Chuteng le, hiche hin, thu kajah uva chu panglanga ho, imelmate hon kakho an kap ahin, kakhosung u chu mi vang kana um tapouvin, ahivang a chun amaho mitmu a chun van lhagao theng lim ahin amu uvin, ata chu akum akal amu phat chun ahung kap ho jong chu kicha uva kinungle u ahi ti thu jong kaja kit in. Hiche chu ahin, hiche chu themkhat kei jong, kan seinom jeh chan chu kan. Hiche, tua hi, hiche muna kona hi, kei jong kahung jing ji, kangai ji ahin, ahithei a le, min jong kasei pou te, pahcha lang sei tau te, pahcha lei nabol lou diu, gamsung nasuhtheng diu ahi, chuteng le, haosa ho, nangho, gam haosa nahi, nagam ahipoi, nagam nakichinsah ahi ti hi ken kana jan, ken jong kakhomite koma kasei in, ahipoi. Eiho hi ima ihet lou vang un, Pathen in eiven u ahi, ajeh chu ipi ham itile, imelmate uvin eihung kap ni uva chun, eiho la ium tapoi ahinla, vantil in hiti chun eiveng uvin, akicha uvin, akile tauvin. Hijeh chun tuhin, hitabang Pathen deilou, nagam u sutheng un ati ahi. Chi sutheng lou a le, ima ban u jong gal le tol nei, ihung ti diu khepon. Pathen eidalhah u le iti ho ikiven diu ham. Hijeh chun hiche hi khosung mite ibol lou diu ti kakham in, kahet masang a chun thinglhang lou hi lentah tah in avat un. Kakham phat ahin, angaisot kai tauvin ahile. Amaho, anga thei jeng jong Pathen kathangvah in ahi. Abana chun kei jong anga phat u chun kei jong kakigel in, hiche a leiset a moma thah sang katin, horticulture bol thei thei, kalut in sei thei thei, muchi kathum tunang, amuchi jong chu ipi hih lai ve hijongle. Chubeh a chun kitu hen lang themkhat beh sum kimuna nei hen tia vang, chichan gei jong lunggelna vang kanei ahi ti chu. Tulai chan a chu kahung houlim tante, kahoulimna kasei khel kasei val um jongle Pathen min nei ngaidam tauvin chan chu ta. Kakipah e pa. Adang dang sanga natahsanna tia, tahsanna jal a kho gale lut pa chu na. Akhosunga vantil um ho hi, kho chu asuhset sah lou, ana venpi jong chu ahet. Pathen Lhagao Theng in aumkhumna gam ahi jeh a chu, akhomite koma thenglou ibol lou diu ahi tile, akhomiten jong angai kit u. Hiche chu phatthei chang u ahitai. Amaho jal in Pathen ithangvah uve. Ipi ti mo khomin chu? Sijang, o, athupi. Dampi lang kipah behseh na. Henge phat nipiu kipah e mang. Hallelujah. Pathen loupina chang hen lang. Mihem program chu sem tei ngai hijongle tuni hi Pathen program ahin na. Pathen chunga kipa thu iga phon u hen lang. Tua hi chomcha aum tan, Jerusalem kotkhah bula elbaipa chu Peter in sana dangka kanei poi. Jesu Christa minin lam jot tan ati ahile, lam ajot in akichom in Pathen avahchoi in ahi. Chubanga chun tunia ahung lou hen lang ahung ho hijongle, hilai muna hi damna mun ahin, thil kidang bol Pathen in abolna mun ahin, ven adam ho tuni hin katep nunom chu ahi ahile, tuni nadam jou tengle nang jong hilai mun hi nuse louva, hilai muna hi Pathen vahchoi la sa dingin nang le na inkonpite ho Pathen mina ikitem u hihen lang. Le tua hin taona ijou a, taona item, lhagao mangthaite ti ahin, tua athumna a pa toh kopkhom hitungun la chu isah diu ahin. Athumna a, taona ding athumna a hin phong in kating. Ana ngai un lang, pung 1 na hi ikichai diu ahin, phat chaina taona mang ding Reverend Lamchai jong chu ama hijing hen lang ti chu hin tin. Ahile tua taona athumna a ding ahin, eima a ding le midangte a dinga itao diu ahi e. Nahet nauva, apam langa um ho hung lut vo, khatvei itao kit diu ahi e. Kati chu alai, laina um vang van ipa, nalungthim u, nalhagao u langdunga apotdoh ahile, hung lut ute na, kaga kou e na, naho naumnau chu, achu. Le, nahung lut soh tauvin, kipa umin. Ale, item thumna, taona dinga athumna hi kan sei ding, chomcha kan hilchen ding, chujou tengle taona ding chan kan hop ding, la khat sah diu, sah chai tengle itao khom le, tuna iphat u hung kichai ding ahi e. Bible chang, eima ding le midang a dinga itaona diu hin Bible chang mun khat hin sim kating, Gospel John bung 15na chang 7 a. Nangho keiya naum uva, kathu jong nangho a aum jing ahile, nagot chan thum un kabolpeh ding nahi. Pathen thu, Pathen in phatthei boh hen lang. Amasapen a kahin, chomcha kan hilchen ding ahin, itao ding jeh uva chu, eima a ding kitina hin khatvei hin hilchen masang kating. Matthew bung 5 chang 11, 12 ivet na ahile, keima jal a mihon nahouset uva, nabolset uva, chule nachung uva jouthu a thugilou asei teng ule anunnom nahiuve, kipah un, hapan kipah un, vana nasan ding u kipaman atam e. Pathen loupina chang hen lang. Kan kote, hilai muna nahung jal a, najipa ahim, nachate ahim, nasopi ahim, ahilouva le midang dangte ahim in, tuna hi, hilai muna nagache o, kei jong mi kaloi ngai tah khat in, he o, nang lhagao mi a nakigel a, hilai a nagache tah khu, eiti chu. Na. Tuni nang jong, tuni hin, najipan navoh ahim, hilai muna nahung jal a, natohpeh ahim, ahilou nahin beh ahim, ti ho chu aum ahile, tuna hi nangin ibola nahung ham, iti ahile, Pathen eithupeh ahi jeh a, taona meitih kong dinga, Pathen in eithupeh o kajah jeh a hung kahi nati a, natahsan a, gimthohna nachan a, jepna nachan a, seiset te natoh ahile, tua Bible isimnau hi i Pathen u chun Pakai Jesu in anunnom nahiuve, vana kipaman tamtah nasan diu aume, ti chu ahi e. Na, tuni hin. Hijeh chun, Hiche dinga chu ka inkote na. Hintin, tengle, lhepna thoh hamham chu anunnom. Lhep patep ajo ahile, Pakaiyin hinna lallukhuh ati kit chu. Eiho chu kipana lallukhuh hin toh ahi, hinna lallukhuh. Jacob bung 1-na chang 12 in asei ahi. Hia chu tuna hi, hilai muna nahung a, na patepna, ahilouleh lhepna chi chom chom, in a patna, mi a patna, insung a patna, lhepna natoh te ho, hiche ho hi nathoh hamham a, gal najo phat na hile, nikhat le Pakaiyin hinna lallukhuh eipeh diu ahi. Na, hijeh chun, tuni hin isei nop chu ahi ahile, hiche chu ahin, hinna lallukhuh eipeh diu ahi jeh a chu, hoitah a itao diu hintin, hia chu eia dinga midang, eia dinga itao ding chu ahi. Pakai, hai, in ve vo, kei in ve tang u, kaga sei ji le, nom a ji in, kive to hiti o, kive to hiti o le. Kideichat deilou. Langa ho, asuhmil thei lou. Ei mu thei le. Le, kive to hiti ngon. Tua mi, eima dinga iti tele tuna hung ho in. Pakai. Seisetna, japina, ahilou ahile, sei taitomna, jepna, chilset khumna, hilai muna kahung a, kathoh jou theina dingin, jih theina dingin, thohhat theina neipen, na Pathen koma ithum ding ahi, ti chu hintin. Tua isei athumna a midang ding le eima dinga, eima ding le midang dinga iti ahin, midang dinga itaona diu, ti ahitan tin. Tuhin, chan kan hop ding hin jote la isah uva ahile, itao diu ahitan na. Hichun tuhin, Pastor cheng cheng Jesu min ga ding vo, ding lolo tau Pastor phat ho. Le, Pastor ho thum hin, midang dinga ti tan, Pu PS dinga hin, tao te ong. Tao pe de jem ti le, nampi lamkai ahi jeh in, chihna, pilna, thepna, hatna te ho anei jing theina dingin na. Tuchun, chan, Jesu min to, chuchu na chan u ahi ong. Evangelist, voluntary hen nang ipi ho, upa, evangelist ho, Jesu min ga ding vo ding lolo tau. Le, oh, kipa me. Head deacon ahilou le, houbung church committee, houbung chunga ding vo, nangho ding vo. Le, ale nangho in chan hin peng kating, lhagao mangthai te a dingin na, lhagao mangthai te a dingin. Christa kengbula ahung lut theina diuvin, chuteng le, hou lamkai ho, pastor ho, adang dang te ho, ahin hetthem theina diuvin, tunin ahung ding cheng cheng chun chan kan pe e, Jesu min in tou hiting o le. Ale, tua mipi cheng cheng in na mansah lou diu ho taona ding hi. Le, tuna hin, mipi cheng lah hin tua, laiya, hilang sese, asung langa um sese hin, na taona diu chan hi hom kating. Evangelist teni, na, chuteng le Robert, chuteng le Pa Thangsei, na, chuteng le Upa Mangneo, chuteng le Pastor Thangneo, amaho hi laiya hi alhangpi a hi, amaho hi poimo ahi e. Pathen in poimo lah a poimo ahi ve. Amaho hi na taopi thei del. Seiset japi ajo theina diu, lhepna ajo theina diuva. Lang sese chun, hintin. Tele hulanga sese chun ana ve vo, ana ngai un lang, hulanga sese ding hin, lalamkai ho na, song leader ho, ni senga song leader ho, chuteng le Mitcho Elbai ti mai kati nomo sai vo kanaote ho, nangho a, amaho a ding jong, tao hiting un, chuteng le, niseh a, Taokhomna a iche jing theina diuvin, insung boina hahsatna lungkhamna te ho umlouna dingin, tachu khat le khat ikitaopi to diu ahi. Chuchu hintin, taochaina chu ipi ham iti ahile, adang sese, taochaina chu Reverend Lamchai in ahin nei le, amen hi ding tai tuin, la lamkai hon hung intin, la chu khatvei sa hitung sa chai teng le itao diu, ichai diu ahi e. Tun, la lamkai ho dang hung le. O loupi pen, hallelujah. Lungset thim, itilai danglam ngailou hat chungnung ka Pathen. Chate lai mun a taokhom nin nei gon dungjui in, ataokhom hon tuni chan gei hin Pakai tan lou hel in kana taonau. Ni 729 chan gei kahung tao thei tan, lungset a panpina kadon jal in nakom kipa thu kahin sei e. Thusei la sa nangman namangcha jing in tuni chan gei lhasam lou hel in naumpi jing jal in jong nakom kipa thu kahin sei e. Pakai, thilha natohna, doi le kao natohna, suhbei in aum jing jal nangma min a deldoh in aum jing jal in jong nakom kipa thu kahin sei e. Pengthah lou ho pengthahna dingin counseling aphat sen kigin ni jal in nakibol in mi tampin Pakai, asang asang in pengthahna nei tauvin, muntin gamtin a um, hung theilou te ho pengthahna neilou mi tampi um nalai in, khamtheina bol a tabang chun lunglutna ju le sa, nabol fol lou chang a kimangcha nalai kacha kanaoteu hinkho mang nalai um in, ngailutna nei theilou a hinkho mang um in, dem ding le oimo ding hol a mi tampi um nalai te ho jouse lungsung a nangman thu sei in lang, nangma hi ahung geldoh, amudoh theina diu kithopi din jong kataopi kit in ahi. Tun kahung kikhen diu ahitan, jing nikho jongle dama kihomkhom kit thei diu kamau eipui dingin, nalungset a panpina ngaichan kipa thu seipon hatchungnung Nazareth Jesu min a kahung tao ahi.